咁歡迎大家睇條片。咁今日呢條片我哋就會講 Karma Filter 喺經濟學上高嘅應用啦。係啦，咁好多時候我哋有興趣知道嘅 econ 嘅 series 咧都係 unobserved 嘅或者 latent 嘅。咁例如 natural rate of interest 啦、potential output 啦、output gap 啦等等啦。係啦，咁我哋係 observe 唔到嘅。咁咧，但係咧，我哋咧係 observe 到一啲 data 嘅。咁例如 inflation 啦、GDP 啦、yield 啦，咁呢啲可能每個 quarter 都會公布啦，呢啲每日都會有啦。係啦，咁咧我哋嘅任務咧就係透過用呢啲 observable 嘅 data 咧，去嘗試 back out 呢啲 latent 嘅 variables。係啦，咁但係其實咧係咪咁簡單嘅喎？咁因為首先啦，呢啲 observe 到嘅 data 咧係唔會一次過 observe 到晒啦，係啦，係會每日都會 update，每個 quarter 都會 update 啦。嗱，咁我哋就要諗下點樣啊？當有一啲新嘅 information 嚟到嘅時候，你點樣 update 我哋嘅 estimation of 我哋嘅 latent variables 啊？咁同埋咧，其實我哋 observe 到嘅嘢係有 noise 喎，咁可能有啲 shock 啦，係啦，咁即係 observe 到嘅嘢可能都唔係真係代表 underlying 嘅嘢咯。咁我哋就有一個方法咧，去睇下我哋當有新嘅 information 嚟嘅時候咧，我哋係俾幾多 weight 佢啦。咁其實咧，同埋最後咧，嗰個 latent variable 咧，都可能會有自己嘅 dynamics 喎，有個 law of motion 咁樣啦，係啦。咁所以可能咧，就 latent 我哋就算或者我哋估到今日嘅 latent 咧 variable 咧，可能對聽日 latent variables 咧嘅 prediction 咧，都係有一啲 information 嘅，係啦。咁 Karma Filter 咧就係嘗試將呢三個問題啊，嘗試 consider 晒啦，咁就有一個好有系統性嘅方法，幫我哋 link 住我哋 observe 到嘅嘢同埋latent 嘅 variable 去係啦，做一個 filter，幫我哋 back out 翻呢啲 latent 嘅 variables 係啦。咁喺 econ 咧都好廣泛嘅應用啦，有咁可能例如 evaluate 一啲 likelihood 啦、DSGE 啦等等啦，time varying 嘅 parameters 啦。例如 time varying parameters 嘅 VAR 啦，好似 extract 一啲 signal 啦，好似就係睇 GDP 就 back out 翻個 output gap 出嚟啦，HP filter 啦等等啦，或者做 forecasting 啦。咁之後會講嘅嘢主要會關 signal extraction 嗰啲事啦。咁但係其實 overall 個 logic 都係差唔多嘅啫。係啦，咁首先我哋睇睇 Karma Filter 嗰個 logic 係點樣嘅先。係啦，我哋直接睇呢度就得啦。係啦，咁咧 A 咧就係我哋一啲 observe 唔到嘅 latent variables 啦，而 P 就係佢嘅 variance 啦。係啦，咁我哋呢度咧就見到喺 time t 嘅時候咧，我哋用盡晒 time t 嘅 information，given time t 嘅 information，我哋就有一個 estimate of A 啦。咁個 variance 就係 based on all available information at time t 就有個 time t 嘅 variance 啦。係啦，咁我哋就用 time t 嘅 information 去 predict t 加一嘅 A 同埋 P 啦。係啦，咁當真係 t 加一嚟到啦，我哋 observe 到新嘅 y 嗰個 observe 到嘅 data 啦，咁我哋就諗下點樣 update 我哋嘅 A 同埋 P。係啦，咁就見到咧本身就係 based on T 啦，咁而家就係 update 完之後就會係用到 T 加一嘅 information 啦。係啦，其實咧呢一個就係成個Karma Filter 嘅 logic 啦。係啦，咁我哋而家就講一個 linear 嘅 state space model 先。係啦，咁 Y 咧即係我哋嘅 observable 啦 ，time t 啦，而 A 咧即係嗰個 latent 嘅 variable 啦。係啦，咁咧我哋就有呢兩條 equations。咁第一個就係叫 measurement equation 啦，咁就係咧 links 我哋嘅 unobserved 嘅 latent 嘅 A 啦，to 我哋 observe 到嘅 Y 啦。係啦，咁呢個 C 咧就係叫 observation matrix。係啦，咁咧 epsilon 咧就係一個white noise 啦，係有 H 嘅 variance。係啦，咁咧我哋除咗要 measurement equation link 住 observable 同埋 latent variable 之外咧，我哋都要 define 一個 transition equation 去講翻嗰個 law of motion of 嗰個 latent variables 嘅。係啦，咁就叫 transition equation 啦。係啦，咁 T 咧呢個 matrix 係叫 transition matrix 啦。咁例如呢度就會係一個 AR1 啦。係啦，咁我哋呢個 transition matrix 係
多數係實際上係 in practice 係點嘅咧？咁就係 dictated by 一啲 assume 嘅 dynamics。咁例如可能 random walk 啦，或一啲 slow moving 嘅 trend variables 啦，或者一個 stationary 嘅 AL1啦。咁 t 就 absolute of t 就細過1啦，係啦。咁即係我哋要用一啲 theory 去 guide 我哋個 transition equation 同 measurement equation 應該係要點樣啦。咁但係呢個就係一個好簡單 univariate 嘅例子啦。Eta 就係呢個 transition equation 嘅 white noise 啦，係啦。咁就 normally distributed 啦，0啦，variance 係 Q 啦，係啦。咁跟住我哋要講一啲 notation 嘅嘢先，係啦。咁我哋 define IT 就係 information set available up to time t 啦。咁我哋嘅情況就係所有 observable 嘅 data 啦，就係 Y1 到 YT 啦，係啦。咁咧 filter 咗嘅 state mean 咧就係咧我哋嗰個 latent 嘅 variables 啦，係啦。咁樣 t given t 就係我哋用晒所有 time t information 嘅 expectation the value of at 啦。嗱，咁 filtered variance 係一樣啦，就係呢個嘅 variance latent variable 嘅 variance。given all available information at time t 啦，係啦。咁咧我頭先講嗰係會 predict 嘅，係啦。咁所以咧我哋會有一個 predicted 嘅 state 同埋 predicted 嘅 variance 啦。咁就係我哋用 all information available at time t 嘅 expected value of alpha at t 加1，咁 variance 咧都係一樣嘅啫，係啦。係啦，咁我哋就講下啲 deviation 啦，係啦，係啦。咁因為咧，我哋知道 linear function of 一啲 normal 嘅 random variables 係 normal 啦，咁咧就個 normal distribution 咧，我哋其實知道佢個 mean 同埋 variance 就得噶啦。咁咧，所以咧我哋睇呢個情況咧，我哋只要睇佢個 conditional mean 同埋 variance，唔使理晒成個 distribution 都夠噶啦。係啦，咁我哋咧首先而家我哋係 time t 啦，咁我哋咧已經有一個 filter 嘅 estimate of A 啦同埋 P 啦，係啦，已經用晒所有 information available at time t 噶啦，係啦。咁我哋咧下一個 period 嘅 observation 未到啦，係啦。咁咧首先咧咁所以咧我哋而家咧係 time t 最好做到嘅嘢咧就係做一個 prediction。嗱，咁我哋點樣 predict 下一個 period 嘅 AT 加1咧？就係用我哋嗰個 transition equation 啦，即係呢條啦。咁呢個就我哋嘅 best estimate 啦，係啦。咁咧我哋咧 given all information at t 咧，咁因為呢個 eta t 加1嘅 expected value 係0啦，就會冇咗啦，係啦，就會係見到咁樣啦。咁嗰個 variance 咧，即係我哋將呢個 variance 咧就係會等到一個 t square 呢個 filter嘅 variance at t 啦，加呢個 q 係啦。咁咧呢個點嚟嘅咧就係我哋咁樣啦，跟住即係塞翻啲數落去，係啦。咁樣啦，我哋就係啦咁樣啦，好直接啦，係啦。咁咧呢度咧係 univariate 嘅 case，所以係 t square 啦。如果係 matrix 就會變咗做一個 sandwich form 咁樣啦。嗱，咁我哋做完 prediction 之後咧，嗱而家咧 time t 加1嚟啦，咁我哋咧就 observe 到呢個 t 加1啦，係啦。咁咧我哋可以咧，咁我哋呢度咧有個forecast of prediction of at 加1啦，係啦。咁所以咧其實我哋咧就可以咧整到個 one step ahead 嘅 forecast of t 嘅，係啦。咁我哋而家 observe 到真正嘅 y t 加之後咧，我哋就可以咧翻個 one step ahead 嘅 forecast error 啦，係啦。咁就叫 innovation 啦，咁就係 yt 加1減 yt 加1 given information 係 t 啦，係啦。咁我哋個 measurement equation 就係呢個啦，嗱，咁我哋就可以塞翻落去，咁就會得到呢個嘅 expression 啦，係啦。咁咧，我哋咧而家咧就要 update 我哋個 filter 啦。咁我哋點 update 咧？我哋咧就係啦，因為呢啲原因啦，可以自己睇啦。咁咧我哋就會就會即係有一個咁樣嘅 update 嘅 function 啦，係啦。咁我哋有呢個啦，我哋知道呢個 v 係一個 innovation 啦，喺呢度嚟啦。跟住我哋咧就要俾一個 weight，俾一個 weight
嗱，睇我哋幾 value 呢樣嘢啦。咁咧就從而得到一個 update 咗嘅 filter 嘅 latent 嘅 state 啦。嗱，咁呢個 KT+1 咧就係叫 karma gain 啦。係啦，咁我哋個 karma gain 係點樣嚟嘅咧？我哋咧就係要揀呢個 karma gain 去 minimize 呢個 mean square error of updated estimate， 亦都係我哋嘅 filter variance PT+1 given PT+1 嘅 information。formula 就大概係咁啦。咁咧我哋可以計一計啦，跟住 D 一 D 佢啦，因為我哋要攞個 minimization 啦。咁我哋就會 solve 咗一條咁樣嘅嘢出嚟啦。係啦，咁呢個咧就我哋嘅 karma gain 啦。係啦，咁我哋計咗個 karma gain 出嚟之後咧，我哋就由呢個啦，我哋就可以 update 我哋嘅 filter state mean 啦。係啦，咁咧而我哋將咧計到呢個啦，咁我哋亦都可以計埋個 filter variance T+1 嘅 filter variance 出嚟啦。係啦，咁要留意嘅就係呢個 filter variance 咧應該係 update 完之後咧係細咗嘅，因為我哋 observe 到一啲新嘅 information 之後咧，只係會減低啦嗰個我哋對於 AT+ 嘅 uncertainty 啦，咁個 variance 理論上應該係會細咗嘅。咁就算最壞情況 YT+ 全部都係 noise，咁亦都唔應該係會增加咗 uncertainty 嘅，因為我哋始終都係有新嘅 information。咁10呢個點樣計出嚟咧？可以睇下呢度嘅 deviation 啦，咁就都好 straightforward 嘅。係啦，咁我哋其實 karma gain 咧係有一個可以好靚咁樣 interpret 到嘅。咁我哋如果 set 嗰個 C 啦，嗰個 observation matrix and 嗰個 measurement equation 做1啦，係啦，咁即係我哋嗰個 measurement equation 而家變咗咁樣啦。係啦，咁個 karma gain 咧就會係變咗咁樣啦，一個 variance 啦 ，predicted variance over predicted variance 加 H 係咩咧 ？H 就係我哋observation matrix observation equation 嗰個 epsilon error term 嗰個 variance 係啦，咁咧佢係 bounded between 0 and 1嘅，係啦，咁咧所以 K 呢個 karma gain 咧就係咧 share of innovation， 我哋想你 copy 落去我哋嗰個 filter 嘅 state estimate 嗰度嘅，係啦，咁如果當嗰個我哋嗰個 observation equation 係好準啦，冇乜 noise， 即係嗰個 error term 嘅 variance 10 to 0嘅時候咧，咁呢個 term 咧就會好接近1啦。咁我哋就會好相信我哋新嘅 data 就會 put more weight on 我哋嗰個 innovation。咁而相反，我哋嗰個 observe 到嘅 variables 係好 noisy 嘅，嗰個 variance 係好大嘅。咁呢個 term 好大啦，就會將成個 karma gain 拉到0啦。咁我哋就會唔理嗰個 data。就會係 stick with 嗰個 prior 嗰個計 predict 到出嚟嘅，係啦，因為我哋 observe 到嘅嘢太 noisy 啦，冇乜參考價值，係啦，咁呢個就係一個好 intuitive 去理解 karma gain 嘅一個 interpretation 啦，係啦，咁我哋就可以 summarize 下啦。咁其實我哋就係由一個 initialize 嘅一啲 value of A 啦，同埋 P 啦，咁我哋咧喺每一個 T 嘅時候咧。我哋都會 update 啦，係啦，咁就會即係經歷頭先我哋講個 loop，每一次每個 time period 都會做一次啦，係啦。咁我哋咧最後 filter 到嘅 mean 咧就係嗰個 point estimate of 嗰個 latent state 啦，而嗰個 filter variance 咧就可以用嚟計嗰個 confidence interval 等等啦。係啊，咁我頭先都講過啦，係喺 macro 啊、finance 啊、econ 啊基本上都好常見啦，係啊。係啦，咁亦都有好多唔同嘅 extension 啦。我哋今日講就係最簡單 linear Gaussian 嘅世界啦。咁可以有 non-linear、non-Gaussian 嘅 models 啊。係啦，咁有留意就係咧，因為咧你留意到我哋係要有一個 initialize 嘅 value 先開始 loop 到噶嘛。係啦，咁咧你點樣揀嗰個一開始嗰個 value 係好重要嘅。係啦，咁咧。就有 Krugman 就講咗啲方法點樣揀一啲好嘅 initialization 啦，係啦，咁但係其實而家會用嘅 package 基本上都 take 咗一有白卡㗎啦，咁所以如果佢自己 run 咧都唔使太擔心嘅，但係要留意啦。咁呢個亦都係好多
時候一啲 numerical method 要留意嘅嘢啦，係啦。咁就呢條片就好快咁介紹咗成個 Karma Filter 嘅 motivation 啦，同埋點樣每一個 step 點樣 predict 點樣 observe 到啲嘢就 update 啦，係啦，咁就係啦，希望幫到大家啦。咁呢份 notes 就會喺樓下 description box 就會 upload 咗啦，有興趣都可以 download 嚟睇下啦。咁如果見到有啲咩錯咗都歡迎指出啦。好啦，咁下條片再見，拜拜。